Timoteo wolo ni ji enyɔ, yitso 1, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 5. Ŋamɔ kɛ shidaa. Paulo, ni ji Kristo Yesu bɔfo yɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ naa kɛ wala ni yɔɔ Kristo Yesu mli lɛ he shiwoo naa lɛ ŋma yaha esuɔmɔbi Timoteo. Dromɔ, mɔbɔnalɛ, hejɔlɛ ni jɛ Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ wɔ Nuŋtsɔ Kristo Yesu lɛ dɛŋ aha bo. Midaa Nyɔŋmɔ ni mijaa lɛ kɛ henilee krɔŋŋ, tamɔ bɔ ni miniimɛi ja lɛ lɛ shi daa, kɛ mikai bo yɛ mifaikpamɔi amli nyɔɔŋ kɛ shwane. Ni kɛ mikai ohiɛ yaafonui lɛ, mishweɔ akɛ mana bo, koni maye obɔ kɛ miishɛɛ. Ejaakɛ mikaiɔ ohemɔkɛyeli ni osato bɛ mli lɛ, ni yɔɔ onaa Loisi kɛ onyɛ Eunike mli tsutsu, ni miyɛ nɔmimaa akɛ eyɛ bo hu omli lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 6 kɛyashi 14. Timoteo kɛ edromɔ keenii. No hewɔ lɛ, miikai bo, ni Nyɔŋmɔ dromɔ keenɔ ni yɔɔ omli yɛ miniji ni mikɛshwie onɔ lɛ hewɔ lɛ, otee lɛ shi ni etso. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ haaa wɔ gbeyeishemɔ mumɔ, shi moŋ hewalɛ kɛ suɔmɔ kɛ jwɛŋmɔ ni sa mumɔ ekɛha wɔ. No hewɔ lɛ, ohiɛ akagbo yɛ wɔ Nuŋtsɔ lɛ he odaseyeli lɛ he, aloo yɛ mi ni miji egboklɛfonyo lɛ he, shi moŋ naa sanekpakpa lɛ he amanehulu lɛ eko yɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ naa. Lɛ ehere wɔyiwala, ni ekɛ tsɛmɔ krɔŋkrɔŋ tsɛ wɔ, jeee wɔnitsumɔi anaa, shi moŋ yɛ lɛ diɛŋtsɛ eyiŋtoo kɛ edromɔ naa, nɔ ni ekɛha wɔ yɛ Kristo Yesu mli dani aje be shishi. Ni agbɛnɛ atsɔ wɔyiwalaherelɔ Yesu Kristo puemɔ lɛ nɔ ajie lɛ shi faŋŋ lɛ. Lɛ efo gbele sɛɛ, ni ejie wala kɛ naanɔ shihilɛ kpo etsɔɔ yɛ sanekpakpa lɛ mli. Enɛ hewɔ awo mi shiɛlɔ kɛ bɔfo kɛ tsɔɔlɔ yɛ lɛ. No hewɔ nɔŋŋ minaa amanehului nɛɛ, shi kɛlɛ mihiɛ gbooo, ejaakɛ mile mɔ ni mihe miye lɛ, ni miyɛ hewalɛ yɛ nɔ akɛ eenyɛ ebu nii ni mitu miwo edɛŋ lɛ he kɛyashi nakai gbi lɛ nɔ. Hiɛmɔ wiemɔi ni hi ni onu yɛ minaa akɛ nɔkwɛmɔnɔ lɛ mli lɛ, yɛ hemɔkɛyeli kɛ suɔmɔ ni yɔɔ Kristo Yesu mli lɛ mli. Nɔ kpakpa ni atu awo odɛŋ lɛ, buu he yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ni hiɔ wɔmli lɛ hewalɛ naa. Kɛjɛ kuku ni ji 15 kɛyashi naagbee. Mɛi ni kpa yɛ Paulo sɛɛ kɛ mɔ ni damɔ esɛɛ kpɛŋŋ. Ole enɛ akɛ mɛi ni yɔɔ Asia lɛ fɛɛ kpa yɛ misɛɛ. Amɛteŋ mɛi komɛi ji Figelo kɛ Hermogene. Nuŋtsɔ lɛ ana Onesiforo we lɛ mɔbɔ, ejaakɛ ebahaa mi tsui kpitiokpitio, ni ehiɛ gbooo mikɔsɔŋkɔsɔ lɛ he. Shi be ni eba Roma lɛ, ebɔ mɔdɛŋ etao mi, ni ena mi. Nuŋtsɔ lɛ aha ena Nuŋtsɔ lɛ dɛŋ mɔbɔnalɛ yɛ nakai gbi lɛ nɔ. Ni bɔ ni etsɔ esɔmɔ mi yɛ Efeso lɛ fɛɛ lɛ, ole jogbaŋŋ. Hallelujah. Timoteo wolo ni ji enyɔ, yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 13. Kristo Yesu tabilɔ kpakpa. Agbɛnɛ mibi, bo lɛ ohe awa yɛ dromɔ ni yɔɔ Kristo Yesu mli lɛ mli. Ni nii ni onu yɛ minaa yɛ odasefoi pii ahiɛ lɛ, tuu owo gbɔmɛi anɔkwafoi adɛŋ, mɛi ni aaanyɛ atsɔɔ mɛi krokomɛi hu lɛ. Naa amanehulu lɛ eko tamɔ Kristo Yesu tabilɔ kpakpa ko. Mɔ ko enyiɛɛɛ tagbɛ ni ekɛ ehe wo shia saji amli, koni esa mɔ ni fã lɛ kɛtee ta lɛ lɛŋ lɛ hiɛ. Ni kɛji mɔ ko miishi mple hu lɛ, afeŋ lɛ kunim akekre akɛ ja eshi lɛ mla naa. Okwaafonyo ni tsuɔ nii lɛ, lɛ tsutsu sa akɛ ena yibii lɛ eko. Jwɛŋmɔ nɔ ni mikɛɔ nɛɛ he, ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ aaha ona nii fɛɛ shishi. Ohiɛ ahi Yesu Kristo ni te shi kɛjɛ gbohii ateŋ ni jɛ David shwie mli lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ yɛ misanekpakpa lɛ shiɛmɔ mli lɛ. No mli amane nɔŋŋ minaa, kɛyashi kpãi amli tete, tamɔ efɔŋfeelɔ ko nɛɛ. Shi kɛlɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ awooo lɛ kpãa. Enɛ hewɔ lɛ, mimiaa mihiɛ yɛ saji fɛɛ amli, yɛ mɛi ni ahala amɛ lɛ ahewɔ, koni amɛ hu amɛnine ashɛ yiwalaheremɔ ni yɔɔ Kristo Yesu mli lɛ kɛ naanɔ anunyam lɛ nɔ. Anɔkwa wiemɔ nɛ: Kɛ wɔkɛ lɛ gbo lɛ, wɔkɛ lɛ aaana wala hu. Kɛ wɔmia wɔhiɛ lɛ, wɔkɛ lɛ aaye maŋtsɛ hu. Kɛ wɔkpa yɛ esɛɛ lɛ, lɛ hu eeekpa yɛ wɔsɛɛ. Kɛ wɔfeee wɔhe anɔkwafoi lɛ, lɛ lɛ eeehi shi anɔkwafo, enyɛŋ ekpa yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehe sɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi naagbee. Nitsulɔ ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ. Kaimɔ amɛ nɛkɛ nii nɛɛ, ni oma nɔ mi oha amɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ, koni amɛkahu naabuta ni sɛɛnamɔ ko bɛ he, shi ebutuɔ mɛi ni nuɔ lɛ moŋ lɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ ohe adamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ akɛ mɔ ko ni sa, nitsulɔ ni hiɛ gbooo, ni tsɔɔ anɔkwale wiemɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Shi yaka wiemɔ ni buleɔ mɔ lɛ, tsi ohe kɛjɛ he, ejaakɛ mɛi ni wieɔ nɛkɛ lɛ aaaya nɔ awo wu yɛ bu ni abuuu Nyɔŋmɔ mli. Ni amɛwiemɔ lɛ aaafee tamɔ fala fɔŋ ni yeɔ heloo. Amɛteŋ mɛi komɛi ji Himeneo kɛ Fileto, mɛi ni edu gbɛ kɛjɛ anɔkwale lɛ he, ni amɛkɛɔ akɛ shitee lɛ eho momo, ni amɛbutuɔ mɛi komɛi ahemɔkɛyeli lɛ. Kɛlɛ, Nyɔŋmɔ shishitoo ni wa lɛ ma shi shiŋŋ, ni ehiɛ nɛkɛ naasɔomɔnɔ nɛɛ: Nuŋtsɔ lɛ le lɛ diɛŋtsɛ emɛi lɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni tsiɔ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi lɛ ta lɛ atsi ehe kɛjɛ nii ni ejaaa gbɛ lɛ ahe. Shi shia wulu mli lɛ, jeee shika nii kɛ jwiɛtɛi nii kɛkɛ yɔɔ jɛi, shi moŋ tso nii kɛ su nii hu yɛ mli. Ni ekomɛi lɛ abuɔ amɛ, shi ekomɛi hu abuuu. Agbɛnɛ kɛji mɔ ko tsuu ehe kɛjɛ nɛkɛ nii nɛɛ amli lɛ, eeetsɔ nɔ ni akɛfeɔ nii ni yɔɔ nyam, ni atsuu he krɔŋŋ, ni hi ha shiatsɛ lɛ jogbaŋŋ, ni asaa aha nitsumɔ kpakpa fɛɛ nitsumɔ kpakpa. Shi oblahii asɛɛdii lɛ hu, joo naa foi, ni okɛ mɛi ni tsɛɔ Nuŋtsɔ lɛ kɛjɛɔ tsui ni mli tse mli lɛ ati jalɛ, hemɔkɛyeli, suɔmɔ kɛ hejɔlɛ sɛɛ. Shi kwashiai aŋwanejee ni akɛkaseee nɔ ko lɛ, tsi ohe kɛjɛ he, ejaakɛ ole akɛ ekɛ bei baa. Shi Nuŋtsɔ lɛ tsulɔ lɛ, esaaa akɛ ebeɔ, shi moŋ efee mɔ ni mli jɔ ha mɛi fɛɛ, mɔ ni le nitsɔɔmɔ, mɔ ni toɔ etsui shi, mɔ ni kɛ mlijɔlɛ wieɔ tsɔɔ mɛi ni kuɔ enaa, akɛ aleee nɔ Nyɔŋmɔ aha amɛ tsuitsakemɔ, ni amɛle anɔkwale lɛ, ni amɛhiɛ aaatsɛrɛ amɛ ni amɛaaje abonsam tsɔne lɛ mli lo, ejaakɛ ekɛdu amɛ ni amɛfee esuɔmɔnaa nii. Hallelujah.